what's in your eyes shining at me. When you smile, I can feel all my passion unfolding. Your hand brushes mine, and the thousand sensations seduce me, 'cause I do cherish you for the rest of my life. You don't have to think twice. I will love you still from the depths of my soul. It's beyond my control. I've waited so long to say this to you. If you're asking, do I love you this much? Well, I do. Se pueden sentar. You may be seated. En esta tarde queremos saber quién entrega al novio. This afternoon we want to know who gives the groom. ¿Y quién entrega a la novia? Miguel. Estamos reunidos en la presencia de Dios. We are united in the presence of God. Y de estos testigos para bendecir ante el Todopoderoso. And these witnesses to bless before the sovereign God. El matrimonio que este hombre y esta mujer. The matrimony that this man and this woman. Ya han celebrado ante las autoridades civiles. Have celebrated before the authorities of this land. El matrimonio es un estado honroso. Matrimony is an honorable state. Instituido por Dios. Instituted by God. Y santificado por la presencia de nuestro Señor. And sanctified by the presence of our Lord. En las bodas de Canaán de Galilea. In the wedding of Canaan in Galilee. La Biblia dice. The Bible states. Que es honroso en todo. That it is honorable in everything. El matrimonio. Matrimony. Y se le consagra como símbolo. And is consecrated and separated as a symbol. De la unión mística entre Cristo y la iglesia. Of the mystic unity between Christ and his church. El matrimonio fue ordenado para continuar la sagrada institución familiar. Matrimony was ordained so that it can continue the sacred matrimony. Y para que los hijos. And so that children.
que son herencia del Señor, that are inheritance from the Lord, sean criados en piedad y en rectitud, can grow in righteousness and rectitude. El matrimonio contribuye también al bienestar de la sociedad. Matrimony also contributes to the goodness of society. Y a transmitir mediante el buen orden familiar. And transmit to the good order of the family. La pureza. Purity. La santidad. Holiness. Y la verdad. And the truth. De generación en generación. From generation to generation. El libro de Génesis, capítulo 2, verso 24. The book of Genesis, chapter 2, verse 24. Dice, por tanto dejará el hombre padre y madre, y se unirá a su mujer, y los dos serán una sola carne. That is why a man leaves his father and his mother and is united to his wife, and they become one flesh. Yo quisiera que en esa comunión, I would like that in that same communion, si pueden todos cerrar sus ojos, if we can all close our eyes, y quisiéramos orar al Señor, and pray before the Lord. Padre de la gloria, Father of all glory, Dios grande y poderoso, great and powerful God, te damos gracias por este día, we thank you for this day, te damos gracias por el clima, we thank you for the climate, y te damos gracias porque tú eres nuestro Dios, and we thank you for you are our God. En esta hora, Jesús, in this hour, Jesus, bendecimos este matrimonio, we bless this matrimony, que ha de hacer pacto, that they make a covenant, delante de ti, before you, delante de los testigos, and these witnesses, y delante de esta congregación, and this congregation, en el nombre de Jesús, in the name of Jesus, amén, amen, y amén, amen. La palabra del Señor, the word of God, en el libro de Primera de Pedro, capítulo 3, verso 7, in First of Peter, chapter 3, verse 7, dice, vosotros, maridos, igualmente vivid con ellas sabiamente, dando honor a la mujer como a vaso más frágil y como a coherederas de la gracia de la vida, para que vuestras oraciones no tengan estorbo. Husbands, in the same way, be considerate as your wife, as you live with your wives, and treat them with respect as the fragile partner and as heirs with you of the gracious gift of life, so that nothing will hinder your prayers. Efesios capítulo 5 dice la palabra en el verso 22 al 24, las casadas estén sujetas a sus propios maridos como al Señor, porque el marido es cabeza de la mujer, así como Cristo es cabeza de la iglesia, la cual es su cuerpo, y él es su salvador. Así que como la iglesia está sujeta a Cristo, así también las casadas lo estén a sus maridos en todo. Wives, submit yourselves to your husbands as you do to the Lord, for the husband is the head of the wife, as Christ is the head of the church, his body, of which he is Savior. Now, as the church submits to Christ, so also wives should submit to their husbands in everything. En esta tarde, this afternoon, ha llegado un momento muy especial. A special moment has arrived. Donde primeramente, where first and foremost, estamos siguiendo la orden de Dios. We're following the order of God. En el primer matrimonio en el jardín del Edén. In the first matrimony in the Garden of Eden. Y esta pareja hoy. And this couple today. Se van a voltear de frente. Will turn and face each other. Y van a hacer el pacto. And they're going to make a covenant. En esta linda tarde. In this beautiful afternoon. Mirando a los ojos. Looking at each other's eyes. A la novia. To the bride. El novio dice. The groom says. Promete usted delante de Dios y de estos testigos. You promise before the Lord and these witnesses. Así como lo ha prometido ante las autoridades civiles. As you promised it before the authorities of the land. Tomar a chasis y rosario.
to take Chastity Rosario por tu legítima esposa as your legitimate wife, para vivir con ella to live with her, conforme al ordenado por Dios in accordance to the order of God, en el santo estado de matrimonio in holy matrimony. Yes, I promise. Promete amarla, you promise to love her, honrarla, honor her, consolarla, counsel her, y protegerla, and protect her, en tiempo de enfermedad, in times of sickness, y de salud, or of when she's fine, en prosperidad, in prosperity, y en adversidad, adversity, y mantenerse fiel a ella, and maintain yourself faithful to her, mientras vivan los dos, while you both live. Yes, I promise. Dirigiéndome a la novia. Directing myself to the bride. Chastity Rosario. Chastity Rosario. Promete usted delante de Dios y de estos testigos. You promise before the Lord and these witnesses. Así como lo ha prometido ante las autoridades civiles. As you promised it before the civil authorities. Tomar a Catriel Erazo. To take Catriel Erazo. Por tu legítimo esposo. As your legitimate husband, para vivir con él, to live with him, conforme al ordenado por Dios, in accordance to the orders of God, en el santo estado de matrimonio, in the holy state of matrimony. Yes, I promise. Prometes amarlo, you promise to love him, honrarlo, honor him, respetarlo, respect him, ayudarlo, help him, cuidarlo, take care of him, en tiempo de enfermedad, in times of adversity, en tiempo de salud, or of health, en prosperidad, in prosperity, y en adversidad, adversity, y mantenerte fiel a él, and maintain yourself faithful to him, mientras vivan los dos, as you both shall live. Yes, I promise. En esta preciosa tarde, in this beautiful afternoon, ¿qué prenda tienen ustedes? What bands do you guys have? Para marcar este hermoso matrimonio. To mark this special matrimony. Hicieron un buen trabajo. They did a good job with that. Estos anillos, these rings, son símbolo de una unidad. Are a symbol of unity. Eterna. Eternal unity. Por Dios. By God. No tienen ni principio ni fin. They don't have a beginning or an end. Lo podemos ver. We can see it. Tan precioso. Beautiful. Pero identifican. But they identify. Que donde quiera que ustedes estén. That wherever you go. No tan solamente están marcados. Not only are you marked. Sino que tienen dueño. But you have an owner. Amén. Amen. Y poniendo estos anillos en la palabra. Placing these rings on the word. Porque la palabra es el centro del matrimonio. Because the Bible is the center of matrimony. Y la palabra es Dios. And the word is God. Yo quisiera bendecir. I would like to bless. Este momento. This moment. Señor, gracias. Lord, I thank you. Por estos anillos. For these rings. Que han de ser puestos. That will be placed. En estas manos. In these hands. Para marcarlos. To mark them. Para separarlos. To separate them. Y para que sepan cada uno. And so that each of them can know. Que cada uno tiene su dueño. And everyone can know that they have an owner. Gracias, Señor. Thank you, Lord. Porque lo que tú une. Because that which you unite. El hombre no lo puede separar. Man can never separate. En el nombre de Jesús. In the name of Jesus. Amén. Amen.
mirándole a los ojitos. Looking at her eyes. Le vas a decir. You're going to tell her. Con este anillo. With this ring. Me caso contigo. I did well. Uniendo contigo mi corazón y mi vida. Y te hago partícipe de todos mis bienes. Le puedes poner el anillo. Mirando a los ojos, looking at his eyes, con este anillo, me caso contigo, uniendo contigo, my heart, my life, y te hago partícipe de todos mis bienes. Se le olvida el idioma. Se atreve a cerrar sus ojos. Please close your eyes. Aleluya. Gracias, Señor. Thank you, Lord. Porque los cielos se han abierto. Because the heavens have opened. Y estamos honrando tu palabra. And we're honoring your word. Y estamos bendiciendo esta pareja. And we're blessing this couple. Y en este día, Jesús. On this day, Lord. Gracias, Jehová. Thank you, Jehovah. Porque tú eres nuestro Señor. Because you are our Lord. Tú eres nuestra guía. Our guide. Tú vas a proveer. You will provide. Tú vas a suplir. You will supply. Y tú vas a bendecir esta pareja. And you will bless this couple. Y que puedan amarse. And that they may love each other. Estar unido. Be united. Hasta que la muerte los separe. Until death do them part. Como tú lo has ordenado. As you have ordained it. En el nombre de Jesús. In the name of Jesus. Amén. Amen. En esta tarde, this afternoon, yo quisiera que ellos pasaran por esta mesa. I would like to, for them to come over to this table. Y esta ceremonia de la arena, this ceremony of the sand, es un símbolo, is a symbol de la unidad, of the unity, de un joven. Of a young man y una joven and a young lady que se encontraron, that found each other, los colores, the colors, y esa arena, and that sand, significan, signify, que se están encontrando hoy, that they're finding each other, están today, contrayendo matrimonio hoy, they're uniting in matrimony today, y Dios los une, and the Lord unites them, y de dos hace uno, and from two he makes one. Por tanto, dejará el hombre padre y madre. Therefore, man will leave his parents. Y se unirá a su mujer. And will unite to his wife. Y los dos. And both. Serán una sola carne. Will be one flesh. De la misma manera. In that same manner. Que la ceremonia de 25 años de casado. That the ceremony of 25 years. Se le llaman bodas de plata. Of marriage are called a silver anniversary. Y la de 50 años. And the one of 50. Se le llama bodas de oro. Is called the golden wedding. A la ceremonia de recién casado. To people that are getting married now. Se le llaman bodas de arena. They call it a wedding of sand. Esta lleva este nombre. It has this name. Debido a que en la antigüedad. Because in the old days, cuando la pareja de novios se casaba, when a couple would get married, se tomaba arena del lugar donde había nacido la novia. They would take sand from the home place of the bride, y arena del lugar donde había nacido el novio, and from the place where the groom was born, y se unían en un recipiente, and they would be placed in a place, simbolizando esta unión, symbolizing this union. Los novios ponían cada uno sus granitos de arena. The couple would put their sand para iniciar su matrimonio. To initiate their matrimony. Cada granito de arena, each grain of sand, tiene un sinfín o muchos significados. Has many meanings. El tiempo que le resta por vivir.
the time that they have left to live, los momentos que van a compartir, the moments that they'll share, los bienes de ambos que ambos dispondrán, the goods that each will have, las experiencias que juntos vivirán, experiences that together they will live. Esta ceremonia, this ceremony, es de gran significado, has great significance, hasta los días de hoy, until today. La arena se utiliza a menudo, sand is usually used, para representar el paso del tiempo, to mark the hands of time, y el viaje de la vida, or the journey of life. Una vez que la arena se vierte, once the sand is thrown over or placed, se junta y no se puede separar. It unites and it can no longer be separated. La arena de ambos se une en una. The sand then becomes one. Como el matrimonio. Just as matrimony. Así que cuando ustedes viertan, so when you pour su arena sobre este recipiente, the sand in this recipient, están diciendo, you are saying, chastity, chastity, lo tuyo es mío. That which is yours is mine. Y tú estás diciendo chastity. And you're saying chastity. Gabriel, lo tuyo es mío. Gabriel, yours is mine. No digan lo tuyo es mío y lo mío es tuyo. Don't say what's yours is mine and what's mine is mine too. Hoy, today, este símbolo de unidad, this symbol of unity, que en la palabra se realiza, that it's stated in the word, y ustedes lo ejecutan con obediencia, and you do it in obedience, pero al depositar esta arena, but when you pour this sand in, se van a unir, you will unite, y nunca se podrá separar esos colores, and never again those colors could be separated. Y cada vez que ustedes vean ese recipiente, and every time you see that recipient, en su casa, in your home, se van a recordar de este día, you will remember this day. Pueden vertir sus frascos, you may pour it in the recipient. Qué lindo el Dios. How beautiful. Yo no sé si usted puede alabar al Señor, pero yo puedo alabar al Señor. I don't know if you could praise God, but I can. Hoy, today, es una boda, it's a wedding, muy especial, a special wedding, porque el privilegio que Dios nos ha dado, the privilege which the Lord has given us, de casar esta pareja, of marrying this couple, que vimos jóvenes, beloved youth, están jóvenes, they're young, pero son muchos años, but many years, que cada persona que está aquí, that each person that's here, familiar, that's family, lo vieron crecer, saw them grow, lo vieron caerse en el piso, saw them fall on the floor, y hoy andan bien derechito, and today they walk upright. Son adultos, they're adults, encontraron, they found, su futuro, their future. Dios, God, trabajó con eso, worked with that. Los encontró. He found them. Se enamoraron. They fell in love. Se estaban conociendo. They got to know each other. Se conocieron. They knew each other. Y hoy están haciendo un pacto delante de Dios. And today they make a covenant before. Pero hay algo muy peculiar en este día. But there's something peculiar today. Que en esta silla y en este lugar, that in the seats in this place, hay familiares que son pastores. There are family members that are pastors. Amigos. Friends. Que vieron crecer a Catriel. That saw Catriel grow up, que son pastores, that are pastors, y me siento privilegiado, and I feel privileged, de que en esta oración de bendición, that in this prayer of blessing, nosotros podamos convocar, we're able to pray, con toda reverencia, with all reverence, con todo respeto, and respect, a
El pastor Porfirio Matos, si puede pasar aquí al frente. Pastor Porfirio Matos, to pass to the front, please. Su tío, his uncle, el pastor Juan Carmona. Si puede pasar aquí. He's also pastor. Y me gustaría que el pastor Rosario, representando a la familia Rosario, pudiera pasar al frente, por favor. ¿Cuánto le atreven a dar un aplauso a estos pastores? Yo quisiera que ellos pasaran al frente de ellos, por favor. Y vamos a bendecirlos, vamos a cubrirlos. Let's bless them and cover them. Y todos los que tienen su manita derecha, and all that have a right hand, saludable, absolutely, pueden apuntarle para acá. Aleluya. Cerremos nuestros ojos y oremos al Señor. Close your eyes and let's pray. Señor y Dios que estás en los cielos, Lord of heaven, gracias por el privilegio que nos concedes. Thank you for the privilege that you give us. Debajo de este sol radiante, before this radiant sun, que ha salido para buenos y para malos, that has come out for the good, como dice tu palabra, as your Bible states. Gracias, Señor. Thank you, Lord, porque tú nos permites, because you allow us, bendecir, to bless, aleluya, y solemnizar esta pareja, Dios, this beautiful en el santo matrimonio. In holy matrimony. Hoy se unen ambos. Today they unite. Para vivir. To live. Para fructificarse. And fructify. Para multiplicarse. To multiply. Para enfrentar la vida. To confront life. Y no importa los tropiezos. And no matter how many, no importa las adversidades. And adversity. Si tú vas al frente, if you go before, tú defenderás nuestra causa. You will defend the cause. Señor, gracias, Espíritu Santo. Thank you, Lord, and Holy. Y pongo mis manos sobre ellos. And I place my hands upon. En la autoridad de tu nombre. In the authority of your name. Aleluya, los bendigo en el nombre del Padre. And we bless them in the name en of the Father. En el nombre del Hijo. Yes. Son. Y en el nombre del Espíritu Santo. And Holy Spirit. Amén. Santo y amén. Amen. Y amén. Y amén. Aplauda la gloria de Dios y bendiga su nombre. Aleluya. Gracias por su nombre. Por la autoridad que me concede. With the authority. Las autoridades. That have been given. Y como obispo de la iglesia de Dios. And a bishop of the church of God. Que nos honramos. That we are honored, pertenecer, to be a part of. Yo los declaro, I declare you, en el nombre del Padre, in the name, en el nombre del Hijo, Son, y del Espíritu Santo, and Holy Spirit, marido, man, y mujer. And pero, no me dio chance, pero puede besar a la novia. You may kiss the bride. Eso es. Denle un aplauso al Señor. Pueden voltearse para el frente. Y aquí le presento. And I present to you a Catriel Erazo. Catriel Erazo. Y a Chassidy Rosario. Chassidy Rosario. Denle un aplauso al Señor. Denle un aplauso fuerte a estos esposos. Adelante. Mirar como te
pies. Yo solo quiero darte un beso y regalarte mis mañanas. Cantar para calmar tus miedos. Quiero que no te falte nada. Yo solo quiero darte un beso, llenarte con mi amor el alma, llevarte a conocer el cielo. Quiero que no te falte nada. Si el mundo fuera mío, te lo daría. Hasta mi religión la cambiaría. Porque hay tantas cosas que yo haría. Para que estés bien, si apagar el sol para encender tu amanecer, hablar en portugués, aprender a hablar francés, o bajar la luna hasta tus pies. Yo solo quiero darte un beso y regalarte mis mañanas, cantar para calmar tus miedos. Quiero que no te falte nada. Que no te falte nada.